បាទនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងថ្ងៃនេះគឺយើងមានការពិភាក្សាគ្នាប្រធានបទចំនួន1ប៉ុន្តែតកតងជាមួយប្រធានបទមួយហ្នឹងគឺមានថាអង្គភាពពុករលួយវាជាហេតុផលចម្បងដែលធ្វើឲ្យមន្ត្រីកលខូចក្រមរបបដឹកនាំរបស់លោកតុលហ៊ុនហ្នឹងគេផុតពីសំណាញ់ច្បាប់មិនមែនដែរទេនេះជាប្រធានបទរបស់យើងដែលត្រូវយើងត្រូវពិភាក្សាថ្ងៃនេះអញ្ចឹងតកតងជាមួយនឹងមន្ត្រីកលខូចមកកន្លងមកនេះគឺសបោអាខ្ញុំអាចនិយាយបានថា ជាមន្ត្រីឬក៏ជាអង្គការឬក៏ជាអ្នកមានអំណាចមួយចំនួនគាត់បោកប្រាស់ពលរដ្ឋគាត់រំលោភគាត់បំពានគាត់ធ្វើអីបានតាមចិត្តក្រោមរបបដឹកនាំរបស់លោកហ៊ុនសែនឬក៏តកោហ៊ុននេះគឺគាត់ធ្វើបានតាមទំនឹងចិត្តរបស់ពួកគាត់មិនខ្លាចច្បាប់ទេពួកមិនបានមិនខ្លាចច្បាប់ពួកគាត់ទៅអាហ្នឹងមកថាបើសិនជាក្នុងករណីកាត់ទោសគាត់ឲ្យជាប់ប្រមាណឆ្នាំប្រមាណឆ្នាំគាត់ទៅជា នៅច្បាប់សុខភាពច្បាប់ក្រោមការដឹកនាំឯងឬក៏ហ៊ុនម៉ាណែតមានថាដល់នៅសល់តែប្រមាណ2-3ខែរួចផុតទុកទុកអានេះជាអ្វីមួយដែលគឺថាវាមានភាពខុសគ្នារវាងគណៈបព្វប្រឆាំងមួយចំនួនហើយនិងអ្នកដែលនិយាយប្រឆាំងជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលមួយចំនួនគឺមើលទៅគឺវាខុសផ្លាច់គ្នាខ្លាំងមែនទែនអញ្ចឹងក៏សូមស្វាគមន៍ប្រិយមិត្តបន្តិចទៀតបាទអបបាទសូមជម្រាបសួរបងអូពូផ្លោះ បងរដ្ឋាភិបាលសំរិទ្ធសួរដល់វិឆ័យផងដែរហ្នឹងហើយបាទបាទអូខេអញ្ចឹងជាបន្តនេះខ្ញុំបាទសូមលើកជាប្រធានបទសម្ដួលនេះទៅបងតារានឹងឲ្យបងគិតយ៉ាងណាដែលតកតងជាមួយនឹងការថាអង្គើពុករលួយវាអាចគេហៅថាជួយការពារណាជួយការពារមន្ត្រីខលខូចឬក៏ជនខលខូចឬក៏អង្គការខលខូចនៅក្នុងរបបដឹកនាំរបស់លោកហ៊ុនតកោហ៊ុននេះបាទហ្នឹងហើយ អញ្ចឹងសូមបងចូលរួមតាក់ទងជាមួយនឹងប្រធានបទរបស់យើងនេះបាទសូមរំចេញបងបាទសម្រាប់ទូតាមថ្មីមកទៀតបាទអំពីបញ្ហាដែលរដ្ឋាភិបាលលោកហ៊ុនណែតតើគាត់អាចបំបត្តិអំពើពុករលួយបានឬទេបាទខ្ញុំមើលឃើញថាមិនអាចបំបត្តិអំពើពុករលួយបានទេ ដោយមិនដាច់បានថាមិនអាចបំបត្តិបានពីព្រោះនៅពេលដែលគាត់តែងតាំងនឹងគោជាបព្វពុករបស់គាត់ដែរអញ្ចឹងដូច្នេះហើយមិនអាចបំបត្តិអំពើពុករលួយបានទេបាទមិនអាចទេហើយអ្វីដែលយើងមើលបងប្អូនជនជាតិមើលយើងមើលដូចជាអង្គការនៅសៀមរាបអញ្ចឹងយើងមើលគាត់ហែហោមទៅចែកអំណោយចែកអីគេណាពាក់ផ្លាកគណៈបតិជនណាអីសួរថាបើអត់មានលុយទេបានទៅចិត្តទេណាដូច្នេះហើយអ្វីៗវាមិនអាចបំបានបានទេព្រោះខ្ញុំមើលទៅឃើញថារដ្ឋាភិបាលត្រូវការលុយដើម្បីយកមកធ្វើនយោបាយហើយទោះបីលុយនោះជាលុយយ៉ាងណាក៏ដោយបើ ប្រជាជនមិនទាន់ទូសឡើងទូអីទេគាត់អត់ខ្វល់នោះដូច្នេះហើយបានអាចថាមិនអាចបំបត្តិអំពើពុករលួយបាននោះហើយថ្មីៗនេះទៀតខ្ញុំបានឃើញព័ត៌មានមួយដែលអង្គការស្អីភិរុមហ្នឹងណាគាត់គាត់កម្រោងដីឡូនៅរតនគិរីរតអីហ្នឹងថាអត់មានក្នុងបញ្ជីយើងមើលមើលហើយសិតតែអង្គការហើយ អរញ្ញាតឲ្យគេសាងសង់បានប៉ុណ្ណឹងហើយឲ្យគេដាក់ប៉ាយលុដីឡូបានហើយស្ទាត់ដល់ផ្ទុះអញ្ចឹងហើយបានមានសេចក្តីព័ត៌មានមួយបំភ្លឺដឹងច្បាស់មិនទាន់ច្បាស់បងឃើញទេអញ្ចឹងដូចនេះទៅអ្នកដែលប្រព្រឹត្តអ្នកដែលបោករីបាននោះវាមិនមែនជាប្រជាជនទៅតែទេណាសត្វតែអង្គការសត្វតែអ្នកកំពូលកំពូលនោះយើងលើដូចអង្គការលេងវត្រាអីហ្នឹងខ្ញុំមើល ហើយអង្គើពុករលួយបំបត្តិលុបឈ្មោះចោលតាមមន្ត្រីតូចតាចហ្នឹងគ្នាតូចតាចខុសល្មមៗហ្នឹងណាអនុវត្តទៅលុបគ្នាចេញពីក្របខណ្ឌក៏អីហ្នឹងវារងគ្រោះតែអ្នកដែលគ្មានខ្សែគ្មានបាក់ពុកហ្នឹងឯងដូច្នេះហើយខ្ញុំមើលទៅដែលខ្ញុំធ្លាប់នៅក្នុងកងកម្លាំងហ្នឹងការគាត់នៅអគ្គក៏គាត់តែងតាំងមនុស្សរបស់គាត់ដែរគាត់មនុស្សដែលស្និទ្ធមនុស្សដែលគាត់គិតបានគាត់តែងតាំង ហើយមនុស្សដែលគាត់តែងតាំងនឹងហើយពេលខ្លះបិទបាត់ក្រមសិលធម៌ហើយណាអាងពីព្រោះអាងដូចជានាយកគណៈកម្មការខ្ញុំនៅភូមិភាគ៥ចឹងគាត់អត់ខ្លាចមេទេ
mê phong phí ớt lại chứ. Thấy ớt lại chứ ná đi. Về khắc bắt cọm sở thọ. Mình cử rút tâm. Lẹ khăn thì cả. Mình trai vô thiếp không. Gọt vô. À rộm gọt bà không. Khắc không. Nế. Tôi chứ này hơi nhầm tha. Đôi mình ai. Bấm bạc bàn thì. Thời ca đất nôm thì dương mơ tới cô. Mến chi lúc không nét đất nôm đây. Mơ tới tôi chỉ nơi đất lúc không sáng đất nôm. Nhưng còn đây. Lúc hôm nay đất nôm thì còn tay chi sảnh nhà môi thế còn chi ni mất rút môi thế ba tập bịch long plan này nó cứ lục con sai thế ba bên này hơi dương mơ tới mình ai nhóm mơ khơi tham mình ai bằng bàn bàn thế mình ai thế hay bên này hơi nhóm miền sừng khâm tha mai dương ai miền bị say xe được cách ấy chưa lừa này thế lấy ao lục mơ mơ này mà ngày này chập chun chiết Việt Nam và man nè, chôn chiết chân và man nè nè, đôi chìa pi rồi nè chiêng rồi mui cổ pram rồi nè, nhom mọt bạc nhom việc lệ trời nè. Được chứ này hơi dương mơ men ấy thamay nhưng men rương ấy chả. Dương mơ men cai tầm rông ấy man, được chứ này hơi nhom mơ khơi tham mình ai vừa vây vây bàn tiền ngọt. Ba, xong bà con xong chôn từ việc mình xây đại bàn quật miền cho bà trơn là o chiếc nhom bà con. Và xong quân đoàn bóng đà ra đại bàn chân nạp bà rõm tệ tông cho mùi nâng ẩm bơ bốc rồi lùi nâng nông bà thị cao bà chía Krau mà cả đặc nôm đoàn bà lô của tập cổ hôn ấy cứ mình nhìn hà quạt ca bia nó mình trầy khăl khôi mình nhìn hà mình trầy khăl khôi chứ sổ bố nè mình trầy khăl khôi krau mà đoàn bà đặc nôm bà lô mình này rồi có hôn sai nịch bàn này chẳng xong bà xoa cung bình bình tay chắc bà xong rà tha ôn chăn sạch bơ phong ăn năn đa đom sinh bà xong chụp đến xua bong phong văn đường năng bà năng ngày bong và bong ra bà xong xuống đây bong và bà năng ngày chẳng chia bà to nên nhưng mà xong có rút chơi lộn rương Việt Sá rương Việt Sá hào của nhung Pri Long ở quạt lúc mình chụp nạp ở râm bản tách đại tông chủ mùi nâng ẩm bơ bực rồi lối Krom ca đang nôn rồi bỏ rồi cột hốn Đại ca biên nâng bản tay khôi mà chủ nuốn Mên mà chủ nuốn tràn khu xong đấy Bản tay khôi đại sao bà chủ bán cứ khuyên thay bản tay ốc nha mà chủ nuốn Krom rồi bỏ đang nôn rồi bỏ lô con sáyên hôn màn này đi Cứ bọc bạc bộ rốt tràn mẹn tên Đi chìa vay đến Hay vụ quát tụ bay miên là cái hạt thật tốt thôn thô khăn mẹn tên bạn ta phi tràn quạt tràn tại cách phát đi sầm lạnh chấp bập đây là cục cung đòi cục hồn đi mà chẳng nhung sôm cục chơi lâu đồng bay bỏ sai đồng thiên mặt đi mà sôm cục chơi bà sôm cục chấm điệp su sa chết may mà đong tiếp đòi mẹ ở bằng ôn chôn rung chết ông robot đặc nom tỷ ư mộc đào khốn sập ngày nấy cứ tam nhom sừng kết mở tư à propon phục lui nâng cứ vị trí propon nâng vị trí cần chập để kẻ riết chậm oi vị trí bỏ rớt rồi mui có oi ốc nhà nam mui đầm bay phơi ẩm bơ phục lui nâng ở bàn châu chảy nâng ca châu chảy nóc nong ẩm bơ phục lui nâng cứ phía trơn cứ chuẩn chiết chân chuẩn chiết yuôn hay nâng ốc nhà mùi chùm nôn thông nó khăn ông bà tế công bà chế để miền khăn ông rồi bỏ khăn nạp bạc bà chế chôn công bà chế nó ấy bà ạc miền khăn ông rồi bỏ khăn nạp bạc bà chế chôn công bà chế tế hơi ẩm bơ phúc rồi lùi từng ọc nụ nẹp miền từng ọc nụ ốc nhà từng ọc nụ có ạc ách bà bật ẩm bơ từng ọc nụ bàn đề nế chìa bà bọn chạy đầy nó khăn ông bôn thân nề kìa nó không còn thân nhiên kia dương thái còn thân nhiên kia nâng cứ chỉ cần lãnh án nó vọt chứ bác còn ta ôi ta miên lùi chô hô báo đó mà trái còn thân nhiên kia cứ dục rừng nhiên chô bà nè dân dân xua thà ai rước lúc bầm bát ẩm bơ bốc lùi nâng bàn đi thà ọt bàn đi lúc ta ta dương nâng đô trọc cô hôn tớp dương ai miên cả phạm đô ôi chiều phía bà chìa bà rốt ở rốt nâu bàn sọc xuôn nâng thu thiết lên miên ca chanh bọc rồi bọc ốc nha nâng nẹ miên đó tầy thiệp nè chẳng xôm dụ bà chôn khmai nông nâng cao bà tí công bọc băng cho giúp ta xa nâng cô đau rồi bọc luôn ôi sọc
tôi bây tệ miền ca chập chọn vậy đom chụp cục chụp cho bác dạng nà cả đổi chênh mà vinh bởi dương mình ai phư ca nghe chùm mùi chôn đạch ca cùng mình đi bàn tí dương rốt râu cà lên tì chua còn rồi ấy lâu nâng cư dương miên ông ca xa hạ phải chia chết cư kẻ hào cắt UNHCR chỉ nẹ tụt tuôn khó trâu nộp bê đầy dương miên hà nị phê đó là dương chữ vích dương màu phứng ôi lục nâng râu tì xa vật hiệp ở dương dân dương cũng ôi khlaad rích con thiếp ạ vị trí miên nọc nông ca đất nông đôi rô bọp trở cô hôn đôi kênh áp bạc chỉ chôn sắp ngay ni ôi sọc bơ xanh chỉ dương trong công bạc âm phư phục rù lùi nọc nông trở tích công phụ chìa bơ xanh chỉ dương trong ôi prê chư rô bọp trở tích công phụ chìa công vùng bơ xanh chỉ dương trong ôi miên dục tí thô nọc nông trở tích công phụ chìa bà xanh chỉ dương trong ôi miên của rút xích mà nục nâng lịch thị bà chìa thập bà tay bình linh nọc nông bà tế công bà chìa dương trâu tay to su nâng hiên lẻ băng nâng hiên là dây ca bật nè bà xanh thả dương mình hiên lẻ băng dương mình hiên là dây ca bật tế cứ bà tế chiệt dương cứ chọc trâm trâm cô hôn này hơi dương công tiêu niêu công tìm tiêu công trong lúc bà bắt âm bưu bốc lùi ở xót bà xanh chỉ dương nâu tài khai cực cực này ní chỉ cùng nít mưu khuyên rồi bọc nhóm chạy xa đầy hay dương mưu khuyên mà bà nay tốt nọc nông bôn thần này kia để nhóm thuộc cho bôn thần này kia có lo máu nè cứ miên cường nhiên chôl nọc nông bôn thần này kia tiệt ní mưu bà nay tốt tỉ cho mưu bà nay thống đè ọc nhà kẹt kẹt nâng để bàn lùi tỏ đau bọc bà bà chìa bà rốt vô đầy đọc thay hạt ta vô lùi đập mơn mà phay mơn đô la nâng tàu sang xong à kia tích tuột nâng ca bọc pra bà chìa bọt nâng kron tà chìa rụp băng phần này tì kron tà chìa rụp băng phần này tì tay ông bơ bốc lùi thông chiên kê bông phót cư căn lùi có khoa ôi rốt thà bà bà tầm đó nè chân ông bơ bốc lùi nâng viên mình ai lúc bấm bạc ba đi nó không bà tê con bà chìa bì bố miên non bằng ấy đỏ rừng ngom cứ mê đập ngom sắp ngày ní chỉ non bằng ấy ôi bà chìa bà rốt rồi mùi cả ốc nhà tầng ổn nó thư ông bơ khó chá bạp nó bê để thư ông bơ khó chá bạp tớ sừng kết mơ khuyên thạp bộ cô nó rồi mùi ốc nhà nó miên chết miên thật cầm nít trong nghĩa rê chanh bì cả nạc bạp chìa chốn cứ chọt bà can bấp chắp đặc cục nè à nâng ngay giúp ta xa đấy cái nạp bạp chìa chôn chong ốc nhà ôi ốc nhà bà bật ẩm bư bốc lùi ôi ốc nhà bà bật ẩm bư đây xung khôn xa ốc bùm ôi ốc nhà bà bật ẩm bư khó cho bạp nó bê để ốc nhà nó miên cầm nứt miên thanh rồi môi cầm miên cô là vô bai chong tư cùng trô khăn cả nạp bạc và chăng rồi mùi khăn lịch thị và chia thập bạc tay rồi mùi cả ốc nhà nâng trong ban lịch thị và chia thập bạc tay trong miên của rút xích mà nút trong ôi tùm lai mà nút tu tới cứ cả nạp bạc và chia chôn để miên khăn nông bằng ếch nâu bị cười nâng cứ chập chọt à bờ xoan tha riêng nghĩa rí cứ chọt thà nè anh chuông đồ cường nhiên rồi mùi chọt thà nè anh và bật ẩm bư ní khó chạp ẩm bư nó khó chạp chẳng đời ní bàn tháp ẩm bư phúc rồi lùi chìa bà bôn nọc nông bà tê công bà chìa cư mình ách lúc bàm bát bán đi mẹ ơ bàm bông bà nhóm bát xông chô rùm bà nè xanh chó ấy xông vì bà thiên bọt ní tơ bàm mê đà ra bàm đó bà xông áo côn bà xông áo côn đó là lô gần đơn viết nè hào của nhung phê lăng ná lô bàn riêng rộp แต่ตรงนั้นอำเภอปุกเราลุยในการมีนเราขนมประเทศกัมพูชามีในการชิบประปอนได้มาดองมีในทางเราโหดเราขนมกุ๊กนั้นก็อายโยครึ่งยืนโจวันเดียดนี่มันธรรมดานี่เกี่ยวไว้ในโลกบ้านเลิกล้างให้วิจิตรเรื่องปิดปุ่นได้ซะไม่บ้านยืนยิ่งท่าวิจิตรเรื่องปิดแต่ซะโลกบ้านจอกกุ๊กตามปิดโลกเราบ้านพิคลวนมาประเทศไทยหายมันแต่เราบอบดักนอนบอกโลกคนแสนจับ lúc mình chung tới bà tế cảm chế vĩnh cứ mình chung tới cốt bây giờ nên chỉ ở vậy để chỉ thịt bất hay lúc bà này dây nữ ca bất nhóm chăng mình chăng cách ngay bì bà thiên ở bọn bản tích mình nhóm chăng ở lúc rìa rô bạp
ẩm pi ca để lục nô không cục này trong trọng đăng là ta than là phiệp để luôn nô không cục nô không có thể cam chiến đâu ta bị miên rương ấy trong sông ba vùng cái chọn mình thấy chắc đồng bay ở lục hai chị ai trong pram để tiêu được một mươi để tiêu đồng bay lục trong dây ẩm pi sập phiệp rồi có chi vào phiệp để luôn nô không cục ta vì miên kha tha vì miên rương ấy để cả là hay bom bom bình mất hai chị có trọng đăng đấy tha chỉ vứt nô không cục ta vì chẳng na đây nô không cục phải so nô không có thể cam chiến bà là xong lô riêng với xa xong bản tích chất chắc bà xong công chơi bà xong con nâu xin nua để bọn bán xua cái lãnh nít nhóm trong bọn sài bạp mẹ ở bọn phụ chôn rung chết khăn nạ bà rồi tăng tí chanh màu vinh cư mần toàn bàn xong đánh à rong đo tục sâu rồi bọn nhóm chung đo mẹ ở bọn phụ nơi bán đăng nghị để ngay nít nhóm miền ở ca miền tên vừa lia lăng yên sạch thị vi vinh các nhóm nâng bỏ xài nâu xung đô để bỏ bán xùa nóc nông quân thân này kia cục bây xa nâng cư kế bánh chạy nẹ tù nâng tàu chiếc buôn chùm này bà tàu chiếc buôn chùm này tì mùi cư nẹ tù đại miền lùi tì bí nẹ tù nhiều bài tì bây nẹ tù ạc sạch nhiệt tì buôn nâng cư nẹ tù hoa nà thả nẹ tu tầng buôn nâng á cứ tì mùi nâng nẹ tu miền lùi cứ kì ôn rô nở kì lệnh mà xin tì chia kì chanh đờ hơ xì rây kì miền xích vô srei tàu sma tu miền xích vô srei nâng tàu rùm rẹ nục nông nục ban kì miền xích vô cường nhiên nâng tàu chạy chai đol bộ cho nục nông quân tình hề kì ban nâng cứ nẹ tu đế miền lùi nẹ tu miền lùi tí pi máu cứ nhẹ tu hình dấu bài đôi chia rụp nhầm chậm nhẹ tu hình dấu bài khi mình bay đâm trầm thẹ khi mình prơm pư hơn xa ấy mà lư rụp riêng cai rụp bọc buộc nhầm tỷ còn té khi bắt xích sợi dây phiệp bờ san thay dương mình tìm tỉa mình to ba tí khi ắt chặt sâu ở dương chanh một cao đầm bay hạt tràn đi nè đầm bay hạt tràn đi còn đây bà son chia dương chanh từ chuột cua sa chuột sạch nhiệt ấy kê ôi chuột sợi dây từ dập pel mà mong tàu pi mong bà nè nên kê bật bật xích bên nặng nó pe để buộc nhom nâng để chia nè vô bài nó không nâng tiêm tia đầm bay ở ban chanh mà hạt pran nâng chanh mà ro an xếp thâu nở cà già lây rọc khe ban ban kê ăn nhạt đặc biệt cái ban an nhạt thấy có buộc nhom nâng miên xích sợi nâng ai chanh màu hạt pran, ai chanh màu ăn xếp hơ ăn ấy nông cả giá lại bà nâng tí bì tí bây màu cứ nẹ tu để mật xung á nẹ tu mật xung nẹ tu để ớt sạch nhiệt á cứ kê ớt ăn nhạt ôi chanh cao khung chia đạch hạt ôi đê nục nông nâng miền ấy hộp ấy ắt khiến miền si cơ kê ắt khoal ắt khoai nâng chữ vứt rồi bỏ nẹ nọc nông nô tì nâng ắt khoal khoai nâng chữ vứt nẹ nọc nông nô tì còn tay nẹ tiếng ác nô nâu miền lùi miền lùi miền lùi miền ở mê thông thông ấy giờ nẹ cực trông khơi tâu ôi lùi ôi ấy tâu kê ôi chanh khlạc khlạc tay bơ bọc côl để ăn à tha để kê chắp bàn bì cho bọc lùi plan ấy tàm châm thân đi châm thân chôl tạo đọc nông núp nè anh chăng xa lắc kê kê rùm nâng kê tê nâng dự tạo đọc tư ạc khoal đi nè anh miên nè anh bàn ấy hộp miên tức ấy phật miên tức ấy mút có kê ạc khoal đi cứ kê tục chôl đôi chê chì vứt sạch chăng còn đấy bởi dương sinh kết mơ tâu chỉ vượt sát chứ ai cho viên mà ôi chùm này mức tức ôi đấy nó đôi chìa sạch mà sạch kế còn tế chỉ vượt mà nô dương nó không quân thân địa kia nâng cứ ớt miền xích xông bay tới mức tức nè bờ nẹ để ớt lùi nhóm rằm chế nâng cứ nhóm chụp chạy sử đầy mình men ca về bà hà đi bởi dương nâu krau quân thân địa kia dương ớt đăng tha bởi tế chiệt dương nâng đồn đáp đo thân nạc nâng đi mùi thay nâng ớt krom mà rôi tờ rô pi rôi nẹ đi để chôl tờ nó không tuân thân nghề kia chôl nâng cư dân xua tha chôl kê chạp nâng đầy xa ấy đầy xa luôi đầy xa chọc đầy xa plon nẹ khác đầy xa cường nhiên đập bê xua tao không mẹ nâng chọc tuân thân nghề kia nâng đọc phay đoan ấy nè
cái đôi chụp tia huy bát hơi nè đập một thầy đòn ấy xua tham mưu là hết ấy ban mình cái pre mấy bà chân ta đó mì mì nâng ôi nhóm nâng đau luộc thường nhiên ôi đập bị luộc thường nhiên ôi mình ôi lùi quát quát chạp nhóm mà đặt cục quỳnh đấy miên nẹ nhìn chân tiếp anh à, nâng nhóm chụp tỏ ní chiêu chiêu vứt nẹ chụp cục nọc nông quân thân nè kia bây giờ nâng mập này tiết ní cư chìa hà nì phê rô bà bà tê chết đo thông thêm bà phốt bì bố dụ bà chôn đè miên cầm lăng đầm bay thôi cho là co ôi bà tê chết nâng rì chìm ra anh tàu bán rô bà tê chụp cục nó phê để chanh bì cục máu cư tớ chuồn đô cường nhiên luộc cường nhiên ôi mình trây thạc thùng nâng đọc bì luộc tớ bà mình ban băng lùi ôi mình trây thạc thùng nâng trâm mà đoàn bì đoàn kê chạp chô cục với nhá nâng cứ bộ kê tên tài pháp nhóm màu hình chẳng nê cứ rụp hiếp để nhóm ban chúp nó không còn thế này kìa nhé bì rừng sốc của hiếp rồi bỏ bộ nhóm còn mình sâu tới lọ đây bà mình sâu tới lọ tiếp đời xa nó không nút cứ thăm ổ sốt tức cứ thăm bà ra nó bì để dương chư cụm mà đoàn sơn nâu xong kê rốt rồi đoàn bàn kê ảnh nhạt ở dương tàu pet bàn mà đoàn tàu pet bàn mà đoàn nóng kê bơ pa ra ôi ta bây cọp cút dù mà lê tơ chia kê chia bơ mình chia tơ kê tục châu lên chân tư ấy đôi bộ nhóm chia scam chôn dù bài tơ bàn ta đâm nhờ sạch nhiệt bong ôn ấy có tờ xua sọc tục tơ có tình thân nằm đừng cơ ấy tục gọn lếp rành pêl miên ca chư tư cắt nê nê anh chân tư bơ nẹ tương ọc nô cư sổ rô bà xong chim riệp đấy tại bên này bằng bà xong ở quân bà xong ở quân tràn men tên xong rạp chỉ vật riêng rõ bằng bị chỉ vật được nông cục bây xó rồi bỏ lộ rươn về snack hào của nhung phê lặng nâng ngay chẳng phụ dân được nông ở bà tế thay này có đôi chìa bà chìa bà rọt bà chìa bà rọt rồi có bà lọc co rồi có bóng bà ôn khám ai dân được nông ở bà tế thay đang bố có bán đăng nâu khlạc khlạc vì อาหารทากาโรนักนกกมาจำนวนกระทำเวทนี้อยากลาก็มันได้บ้านดังหรือก็ดังให้ได้มันบ้านจุปเตะเต้มันได้คนดังต่อที่จังตือเนี่ยได้จบจุปสมองคนโลกเป็นเต้นสำหรับการนี้ก็สมสมาคมดอลบองทีจันดาราฮาโรมาบ้านยังไงบองสมจุดเรียบสัวบองพองบ้านยังไงไอ้สมจุดเรียบสัวบองว่าบ้านยังไง chẳng chỉ một to nên chúng ta miền sầm nua muối trong lực lang tẹt tông đang bờ phục lùi khi nhóm đo bong đã ra trong sầm nị dây bản tích tẹt tông đang bờ phục lùi không không tháp ban cầm can đang nói vào tập hôn rồi có hôn màn này hôn sai hôn màn này hôn ở tập hôn đi cứ mình ta miền bờ phục lùi tẹt tông đang bỏ quan mà chấm luôn khi nhóm nị dây âm pi không có xuống ao rong muối cho นั่นไงแต่ตรงมวยกระทรวงอบรมผมจำนั่งคลาสผมสนใจจำเลยดอลปริมาณบางปอนประมาณดังปีแต่ตรงกระทรวงอบรมจังกระทรวงอบรมประสานบ่บางปอนจังโจรวมโครงการประลองดับใบทัวร์เชียร์มันใจจิตกาคางในอบรมนะยมใหญ่มามาทักรูปบังเรียนจ้าบ้านใหญ่ปีครูบังเรียนเมียนแต่บางปอนกิจการทำปัจจัยประรอดอาชีพดับบอลดับบอลอาชญากวดขึ้นชีวิตเพียบอ่อกวดใครกรอ กวดมันมีนมาในชีวิตพิบบอกกวดคือละมอมอาจจะชีวิตพิบทำมาหน้ากวดอาจจะตบประลองเธอครูเธออะไรต่างๆแต่ประเด็นสำคัญคือน้องการในชีวิตพิบบอกครอบครัวสากวดยังมีนบานเรื่องทูเรื่องมีนลอยมีนกะเคยอัดประลองได้เธอครูพวกครูบังเรียนวิอัดมีนไอเดอชาประมาณเต้ปลากับลังใส่ไอตั้งใบตั้งบริเวณเก็บใจขยมนึกคือเจียแต่ครูบังเรียน chẳng khi nhóm không bằng bài chung chỉ cô nhẹ sai sót chung không bằng bài đâm bay bàn khai từ chỉ kêu bằng riêng kêu cầm rất ở đâm sắc xá nơi chung mà chập ca sắc xá nơi sọc cầu vật chi lại phụng mình trong bình hôm nay giờ vị chia xa cứ chung bàn tranh mà thôi chỉ kêu bằng riêng đấy hay chẳng như thế thà không chỉ vật chia mình cả sĩ có không bằng to số chung cơ thà mình miên ca pra nơi tự lôi đâm bay tự tinh ហើយថាសោកប៉ាន់ដើម្បីបានតំណែងឬក៏តួនាទីជាគ្រូបង្រៀនទេប៉ុន្តែបន្ទាប់ពីខ្ញុំចាញ់ធ្វើការបានរយៈពេល 3-4 ឆ្នាំនៅពេលនោះគឺទីប៉ុះប៉
ពោះគ្រូបង្រៀននឹងត្រូវបានគេហៅថាមានមានការដើម្បីទីផ្សារណាមានទីផ្សារមានទីផ្សារនោះគឺតកតងនឹងការប្រើលុយកាក់ដើម្បីបានតំណែងនឹងតួនាទីជាគ្រូបង្រៀននោះដោយមិនបាច់ចាំប្រឡងទេបើលោកមានលុយលោកអាចចូលធ្វើគ្រូបង្រៀនបានអញ្ចឹងមានថាក្នុងគ្រាន់តែចាប់ដើមកលេខពីចំណុចមួយនេះខ្ញុំគិតថាគុណភាពនៃការអប់រំរបស់បតិចចាប់ដើម อันทอดไปเป็นยังไงปู่เคยเต้าเต้าแค่ไหนเจ๊ที่เนี่ยละงงก็อาจจะเธอครูบังเรียนมาได้ยังยงก็ท้าที่จะจำนวนมวยได้ปฏิกรรมจีครามระบอบดักนอนมหันต์มาได้ที่อัดจังไอ้เนี่ยเจ๊ดักนอนที่จังไอ้มนุษย์ละงงแต่ดักนอนที่นี่จะจำนวนแต่ยิ่งจับรำคลางยังไงบอกโอนนี่วิจิกาปิดวิจิกาปิดครูบังเรียนย่อมมนุษย์มันเจ๊ไอ้เอาแต่ไอ้มินลอยเนี่ยไอ้ไอ้โศกบานทุกจิครูบังเรียนมันวิจิจำนวนมวยได้ ประเทศจมวิ่งไปพบโลกอ่ะมันอาจจะตู้จะมาดิย่อมมนุษย์มันหลงงงย่อมมาบริเวณมาบริเวณไม่ย่อมปงเชิญย่อมมันนั่งท่าเกย์ทัวร์ตัวรู้จ้ะลอยเกย์อายโยบ้านนะย่อมชอบท่าเกย์อาจจะตู้โยลอยนั่งให้เอ้ยไหนทัวร์เชียวเชียวครูบริเวณมันที่จมน้อยมวยได้เข้มจับอารมณ์ท่านอกน้องสถาบันกระทรวงอารมณ์หยุดชนในเวลาทัวร์ตัวรู้จ้ะมันตรมแต่ครูบริเวณภายในบัตรธรรมศึกษา มีตั้งปีอนุเชลัยโลโหดอกครูอารมณ์สังเสริฐคือมีนะคะเก่งยอมมองในไอ้ตะบลองนะตาเต้าปัจจัยในไอ้กราบในตกในตุ่มมากไปจุยปอกมวยนั่งประมาณตามตำรายหางเชงเอามาทำเมียนครูกันนัดเชียร์ครูเชียร์ครูไอ้เก๋ได้ครูได้เตะโต้หนุ่มปนได้กวาดเชงเท่าอันปะเรียนครูบ้านนั้นหางเชงในครูเต้าแต่เมียนครูมันจะล้วนได้กวาดแต่เชียร์ครูได้แก่ท่าไอ้กันเต้เป็นเต้าปันนั่นนะ มีตุสนาวิเชียมีไซนากรูปอรรถวิเชียมีภูมิวิเชียประวัติวิเชียมันจะล้วนเวอัตเตอร์หางเชยได้เวียนหางเชยมีตีมจังเอาไว้เด็กชมนั่นคือแต่งครูแต่งไอ้คือมีอำเภอปกระลุยประตอบปีชมเจงเมาบังเรียนมันอย่าไปใบชนามคือมีนแต่ใช่ไหมคือเตซูชมชมเป็นครูบริเนี่ยมีนาคือจังเตครูเอ้ยมันไม่แตะต้องมั้งนั่นไงมวยจังจ้อบานปะเนี่ยปะเนี่ยหางเชยก็เจงเมารู้ จังมีท่าที่อำเภอปกลุยทางพนักงานปปอนทางพนักงานอบรมนั้นอันนี้จำเลิกจำนัดมุ้ยขนมปปอนอบรมได้มีอำเภอปกลุยให้ขนมสถาบันมุ้ยเตะตรงจมวยนั่งค่ะสถาบันพุ่มคุ้มแล้วขนมพุ่มคุ้มอำเภอปกลุยมีนะมีตึกตายเลยตึกสกอยมันจะด่วนอันนั้นขนมสถาบันแต่ขนมมาทัวร์การขนมใครคือยมพลอบจูปเตะนั่งแต่เธอการแต่สู้ก็ให้ได้ยังไงท่า ไม่เราปลาเลยใครรอดเพื่อไอ้ปรีรอดเพื่อได้มันก็ได้ยึดนั่งนั่งจังเราไปแต่ละท่าโอ้ไงบ้านได้บางไงบางไงมาลอยกะคือต้องใบจะคลิปไอ้กระซาบางไงรอบชนะมั้งเพื่อสมบัติกับนาเพื่อได้สะเพอกุซาเพื่ออาตัดสิ่งนั้นบ้านได้มันจะโดนนั่นคือปลาเปย์ไปเลยยูน่ะบางเยอะเหมือนมีนตึกตายตึกสกอยเนาะจังที่เชื่อมันได้ท่า ลอยคลองตกนั่งเรือระบอบดักนอนบ่หุ่นเซนบ่สันจีเยื่อขมิ้นขมิ้นแค่ทักขมิ้นอำนาจขมิ้นปะขมิ้นไอ้บอนสะยูไอ้นั่งได้คือมันเอาเยื่อบานเรียงละหะหัวนี่ได้คือจานอายุองค์ใบให้บ่สันเจี๋ยปะปุ่มมันใจบอกว่าเดี๋ยวมีลอยมีนกายมันคือละหะหัวนะแล้วคุณสมบอกมาบองนารามันใต้คุณสมบอกแต่ตรงนั่งก็สวงแต่บองทุกกาให้บองที่อัดใจตะโยเทียมวยรูป จำจังไอ้บองเลิกพี่จำนึกได้ที่อำเภอปกระลุยในขนมสถาบันบองนั่งตามมีนได้หรือเตให้มีนกำรัดนาให้มันไตรจวนขั้วมันไตรขั้วโคยในขนมสถาบันบองนั่งมีนได้หรือเตไงเนี่ยบองเรียนแต่ดังอ๋อปีสถาบันบองออยบองโอนปริมันบานดังมันลือถ้าในขนมสถาบันบองปุ๊บจิมมีนมันไตรขั้วโคยปุ๊บประกอบมันให้บองไอ้เวกมุกเนี่ยนั่งไอ้เคยมองก้มเละไอ้ ในยีปีกาปิดดำไปไอ้บองปอนตุสยนมันสนับให้มันเลือเราไว้แต่บองยีปีกาปิดบ่าส่งส่งกลมใจบอกบ่าให้ยำจองในยีกาปิดเฮ้ยจะมีชูนเราบองปอนไปหมดเอาไว้แต่ขยมชื่อจับเอาไว้แต่ขยมบอกบองเอาเพียบเช้าโดยซาอำเภอปุกอลุยนึงเฮ้ยอำเภอเล็บป้ออำเภอเจ้าประกันดาวขมิ้นกรมสารทอหนึ่งปี เนี่ยชนะการได้สายลูกคนมาในแต่งจังหนึ่งบ่าหลับพุทธดอกเจ้าประกันขยมถักขยมขบอดเจี๊ยบขบอดเมย์เนี่ยเฮ้ยเนี่ยก็มวย
nay có mỗi nhóm phẩm rất ông phơ phô của lùi nế nở phê đẹp nhóm tranh vi riêng vi sẽ có chi lại cả phía thiên màu dô nhóm tư vị cho chương pram khai đám bay ấy đám bay rốt thôi phải giáo chứ ngay à. Dô nhóm tư đặt nơi lại rộng chạm hỏi nay có mỗi nhóm phương phía tí pram nữa rõ tháng ngay chứ ngờ đón màu mà trết thôi đây là trết tiết hỏi vay phía ca rộng chạm tiết thế nế à lấy xua thơm bấm bát ban nế ớt ban tì mình ách bấm bát ban tì hãy phê đẹp nhóm râu cụ bạc mục nghiêng nhóm á mặc hai đọc bầm bay mơn thầy ranh mà thô si nhóm bay cho nằm nế ơi thì nuốt xua thác lát cho ta viêm đà na ao kì si bay cho nằm nông bay cho nằm nó nhóm tự to và pi đòn ớt má nế bát bằng ớt bầu cao vậy đôi khi này hơi dương cả na dương từ chuột chậm niên từ chuột ấy nó mến chỉ ca nghe sư ru tì từ đây ra thì sẽ đây ao thiệt đôi khi này hơi hơi từ mai nướng từ mai rồi hôm nay can mềm chỉ ca con toa chân cước à dân là vây để nhóm bơ nhóm ót thân không nở pê nè hay mũi tiệt nở pê đã thừa tại nhiệt bàn vô thì vô lôi tiệt bà thơ ớt bà nhắp đi mờn bà thơ bà nhắp bà mùi mờn từ mà phê riêng nế nhóm ban thơ nơi nông ca như lại nhóm thơ hơi khóc mục bây buôn nẹ nổ mà đang thơ nhắn mấy à, tại nhiên bán hơi nia vô lôi nia mà ra hơi vô lôi mà ra thì là hốt đọc nhóm bọt cắm nhóm tha hồi miên tập chất và dốt ấy bờ sông về tại nhiên bàn của dâu lôi đại nó là con cháu nhóm khoát nhóm việc là nhóm tục ọt bàn nên đi hơi đây chẳng nói ông phơ bốc lôi vì mình ai bấm bát bàn tê đưa nhóm chồng dây chẳng hơi nhây thơ át gà cách ạ xuống gà bị thiệt thả tơ bần nất mơ nhây co môi hay nê răng thấu à vay bì ca tục trăm tiền hơi ọt ọt nì vọt đi hơi đòn màu này đòn phê à trẻ rồi nế anh ấy là đại nhóm chua bà tiền dân hơi mang nhầm tha vây vây mình ai tê phì pru ấy phì pru quát tăng tăng nâng nở phê ná đá nẹ ná đá quát tục chật nẹ ná đá quát ai thờ pra bàn nở khnông phung phía pram nâng yêu mơ mơ nẹ mê chá chá rong chá chá ọt bàn tê nê xa nà tà ca đạc sai quát là ưng phì con phô máu nê xa nà tà ca tiệt nê nê đôi chân này hơi quát ở vây vây quát pra à rõm trơn chiến bà lẽ khăn cái cạn mình đây vô thiê đôi chi bót thơ vì nơi vô thiê chắp nê cho hiên sạc buôn cả lang sạc buôn cắt sọ nơi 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 chung nơi cửa rút tung chiết á thế vì vì ớt tư bót mình chia cô mình đo thân nông đây ủa quát chi nê cho hiên hơi quát thân nạ vẹn thân ấy chô vẹn thân ấy hay nhớ ní đây sao ấy đây sao quát phá rõm quát an hay mê cha cha là hồ đó mê cha cha quát ớt hiên tốt đó sốc chất vay bì cả thế này đi hơi bà nhầm kết tha mình ai bà bà phô lùi bà ní đẹp nhầm đăng nở khăn ông ông gặp hiệp nhầm phong nế hay bờ sân chi à vay đẹp là khát phô bà giao như thế nào cá bà chi kia ở thư tam thần nam là tròm tại bờ quạt vớ quạt việc khác quạt vớ tam tân an tân còn này và đối bọt mình chi tầm mai buôn bích ca chứ quạt mình chi mà con gầm lang thăng cầm oi tiêm gầm lang on ra cung tục cắt lục xong bằng gì quạt mình chi mà xôm on lục mềm chi ca mềm chi ca râu nề na nề ca giờ lấy từ tua bọt chi nề giờ kẹt thế này quạt bắt à mê phum phi ba này thế nhé việc việc không hỏi bọn mình chia từ tam thần nào có mà đào xa ấy đào xa quạt an nó ngay đôi khi này hay ấy à vay để quạt đây bật tua nhom quạt trâu bật can nhom nó bị ớt men hay thò đi mà dương thở quạt tua bay nhà na rê ca cái đó ấy cái đó vừa thở đắp nhom nỉ dây cái nó để pi để nhom tư của rút quạt ấy quạt ớt an thì nhát ấy nhom nỉ dây gì thời không niêm quạt ôn nhom trong là phây nắm và ấy quạt bắn đánh dương tranh vì tụt mòn nè ắt ao dương ban rê ca ấy pi hai thò lấy ớt
Đây này hơi ní chi à vay để quật vừa nít đời xa à cả ta à nên hay à nâng hiểm dễ bị ông phiền nhầm hơi dương từ lăng từ mờ cả nạ rom trai dương hơi cả nạ rom trai dương dương mờ việc ba thông chiêm à nát chặt từ tiệt à nát chiêm mày ní ba thông chiêm à nát chặt từ tiệt nên đời xa ấy ban bậc khom tay tăng đời xa cả nạ rom trai nâng gật từ lơ phi môn đời xa bắc phụ nâng ảnh mà nô vo ảnh mà nô vo ảnh dân từ tay tăng tục chèn trong bay nơi không bắc nâng có tục chèn cái này đây đôi khi này hỏi dương mơ tới ca cặp mình thôi em bơ lui mình ai cặp mình thôi bán đi mình mai mình ai cặp thôi bán đi bông bông chuyện gì cứ dương từ ru tăng ram rai về hơi hơi dương mơ bị xây từ cái tiền nè mình ai ngơ bụi tê hỏi bị chia chốn khom bong phôn nè nè của cái nạ rộm trây cao hơn mình nữa chờ nói hay à lâu ai bằng bàn phơ phô lùi mấy bà sân chia còn bằng cao hơn cái nạ rộm trây chờ hơn nè bạc hai của chờ hơn nè hồi cái nạ rộm trây nó sẽ là khi ai tiết dân mình ai nhau mơ tới khuyên mình ai và phơ bà cắt mình thôi phơ phô lùi bà này đôi chi bị say thì thu cà phê chiên chẳng nè đôi lúc sạc bay nơi khai cọc công nhé lị bia ai là than hơi ao quát một nước đáy sông bia sông tu kì ăn miên đi thầy hiền lị bia ai than khâm miên chẳng nói nam môi ao thầy hiền nước đáy sông bia thì phụ thầy hiền rơ ca thiếp ông ai thiếp là han sông bay thầy dương cần nóp nữa dương cần rút mê nữa nở bê đè miên mũ dương cần rút giang mạch nở bê đè ớt mũ rút giang mạch không miên chỉ lo nam mũi ao chỉ hiên nước đây sập đi ớt miên đi mà đôi chân này hơi miêu mơ mơ cái ruộng cà phê chiên mơ khơi nhé nhưng hơi đôi chân này hơi nhầm sông ông piêu nếu từ tám tu e ông rất thì vĩ đi từ rót mình thấy cái ruộng cà phê chiên ông bạn vô rót mình thấy thì ha ông bị nứt mơ bị nứt mơ thả ta preu vô mập sai đi vì sắp từ tám lẽ khăn thì cả vô thiệt thế bà nhóm vô khơi tha mình sọt đi thấy bà mình sọt xong ấy ở bạn vô rộn đây dù gặp chết vì nứt mơ hơi mình chi ấy pre nhu lúc à clip nó chào cùng ấy áp áo đó là tha bán chết mà bố con tốt chỉ con tốt chết con tốt cứ sầm ráp tay ca phi chết ca phi miết tập hùng tua bay quạt miên cầm hông có đói bờ trong ai quạt sông tua ai quạt sông mấy cứ bộ kha ai quạt chỉnh mình tơ ai quạt bị bẹ ai giật than nùng niêm kia con của lăng ở kia con to thiệt cà phê tận đời gì mà thì hiên tua bay ót bay slap sai ót bay của nơi ta sẽ chơi vô đây nè mình ao sạt trời đâm đi hay đôi chân này hay nhom mơ khơi tha preu ni và bớt khâu na hay cái xuông cà phê chết hết cô ta bị nứt mơ toàn nâng mũi đạp bay cầm ao áp ao sạt tha ban cà phê chết bà phun đôi chân ông tên á luộc tia tây ha bà dương này dây trang cho mắt cô quất khóc vì nơi thôn ngâu hay ai chặt tục thật bọt chết tiền phù do vì say cà phê chết từ chôn chứ lý rương ấy quạt khâu phần nâng hơi ở quạt lị bẹ ấy từ than từ sông tô trong hôn nế bông bông chung thì chết và già ná rồi hơi từ ao bao mơ lẹ khăn thì cả vô thiên na môi đầy ao thì hiền thừa bẹm nừng được nhom dễ nhưng thì hiền á sông bây giờ có rút mê có nhân đây đánh hát mình ao có rút cao không non nhân đây ao bơm trung cút tôi có ba tay ao miên phiệp la hàn mà hay dân mơ mơ quát từ bia vô cái hơi khổng niêm khóc công từ lừa cầm hôn nâng nế hơi vô mình theo tham mình khóc không mà vô đây quá nâng nế chẳng hơi cái xuống cao phía chết từ phía nất mơ bà sân kia cái xuống ba phía chết á mình ban phần nất mơ nhầm tha lột tia tê hà nâng on chiên sẽ chết hơi ở chợ đất non cao phía chết dạng bạch hơi bà kia vô con trai khuôn ta ôi xông tố tăng ai giật hàn ấy hơi khuôn ôn miền bọt cám nâng bàn này ta có ớt chê
Đức này hay nhầm xong ông biểu nếu ông biểu nếu hay ông biểu nếu tiết từ cái xuống cao tí chết ông bị nứt mơ clip nâng ba và nứt mơ clip nâng hùa thì hiện đại kê thlọp vắc hát kê thlọp riêng khá miên nạ nà mùi con trâu thế ớt miên con trâu thế thì hiện xong bây tờ cả rút mê rê ca oi mê cô khá miên bị bà em này nê được nhóm bàn dây clip ách chôn nhóm nâng nhóm rẽ lấy tôi bị ra xong rê ca thế này tờ lót nhóm hả ớt miên phiếp khá hát ớt miên tư ai lược đáy spia mà hà chôn nê được chứ này hơi khó sơ ông khăn nà hơi bờ dơ qua tờ spia quạt khâu phân nâng hay ở quạt lịt bia ai cử than từ bia su đã từ hiền xây thiên nữa quạt miên tắc chất đấy quạt miên phiệt la han đấy ó thế quạt miên phiệt la han thế đôi khi này hơi nhổm tròn ơi thì hiền ơi miên phiệt la han mình tới vô từ bia không hôn môi để luôn trao từ can tham ở vô đây luôn hơi nị từ lược đại bia thế nhóm mưa toàn nắng nhóm khơi sừng vai hơi khóc con lắng nè ở lớp ơi trời su từ hiền nam môi chứ ơi từ quạt miên đọt đông cái tệ tha nẹt này hát chết cùng ai quát nị dê khoan tay trâu mê đang bay ẩm nát đi ai quát xua mới tạo thư nhân trâu ọt nế bà trâu nhầm sân thật cắt đát nhầm chào lắm nế nế xong bây tờ dương riêng lao cờ rút tung chết và chăm ngay cô kê ai nị dê mặn mặn chết này ọt miên ai chân tà trâu nế bờ dương cơ rút mân trâu áo cái áo thư thật mày điện nhưng hãy bạn áo thì kinh phiếp là hàn vô thầy hiên tờ ca phiếp là hàn mà đôi chứ này hãy nhóm khuyên khóc cho con nè nhóm chọn áo thì hiên nâng áo miên phiếp ai kỳ riêng áp xí krat đôi chứ này hãy nhóm sử nông phơ hãy sử nông phơ thiết tờ cử xuống cạp đi tiền bà xong bà con xong chun cho bò tờ Việt mình đảm bày quạt miền bắc tây còn to. Cùng quân đoàn bóng đá ra đại miền trung nam và rầm tận tông cho mùa đông mình tây cầm cái hà tha tháp ban vô thia bao bóng nước miền tận tông cho mùa đông phơi phục lùi cả miền đây còn miền cả bỏ sai bằng hai bị bóng mà chúng tôi không này đi chia sẻ với lại dân khơi. Thay ní dân khơi nè đông bắc tây cam ở chia miền mình tây được gọi nhà khâu khôi mình chúng tôi muốn dùng đất tha. Quạt bao bạc bồ rốt là hốt đó bằng mùi quan trù xá chia vây mùi đại dương chạm ở trong tầng ốc hay ốc nhà lên chẳng nà chia vây này bao bồn màn màn khởi nháy hay thamay nâng cứ bán bao lùi lò tràn thật sự thọ mình tên hay tệ tâu nâng ca bao lùi ní nhầm kết tha vì mình ai tha ta bộ côn quát ấy hay chỉ miên nè nó bị càng cao ấy đứng nâng hay đã tông chủng môi nâng ca chay bị liếp ấy mà chủng luôn bị nè nó càng cao nâng thế nhưng mình tăng than để nàng phát tiếp tay ở vây đại chia miên mà tệ lực lang mà chủng luôn cái than nó bị càng cao ấy nâng cứ miên than miên thân nặng nôn cho cua bò hơi đi cho thả bị ba phải chủng con con này anh ấy chia vây đại dương ban lư mình chia mình đang còn miên chấm xong nghĩa chủng luôn đi từ bong rừng Việt Nam ta bong ai bỏ sai bàn thế được gọi đằng khá thế để tông được bỏ đồng miên ốc nhà để quạt bao praporot chấm luôn lôi được càng tràn bài mới hay hay Việt Nam quạt chấm pua để ca chạm đã cục nâng ta bong cứ tham viên miên là dạng pelu bần na đấy hay nhưng cứ tham ta bị ai mà phim chấm môi nâng ca chạm bong đã cục rồi còn mình thấy bạn trang mà chấm luôn đã cục ta bị ai chứ quạt bộ đời sao quạt miên lôi chẳng quạt ra từng lôi tới mòm mòm tới quạt chọc cục mòm quạt rụng luôn này ní như thế à bơ bốc là lôi nó cứ viên nước ta đan chọn nó không là bọt đặc non bọt lục hôn mà này hôn sai hôn ta cô hôn nâng cứ quạt tàu ca nó cứ lôi nâng này nằm bây quạt nâng tình à thà chia sky bị cục bán nó này cứ quạt ra lôi bốc là lôi nâng này hay mình thăm đá nó bốc lôi chỉ bọt bọt điên anh bạn anh những từ chạy ở đó trong trang rồi bong lên bị chụp đợt ta bong ai thiên sơn là than than thế ta ta ốc nhà lê trần na đấy ạ để quạt chụp và cả chụp phun thì kia được quạt chụp cũng nhỉ bong ai thiên vi tầm lại tham vì ai giờ miền giáp phê clay được quạt du banana đấy chúng ta
này ní nó ra quật miền cái hạt thật hạt ca chấm muối lên trên toàn bàn rồi còn không chua bọc cái nắp bắp chỉ chun cam chỉ cào một bọc đặt ngon bọc cổ hồn mà người sống sống không chơi mà bà sống con chim bò sôi bò bò chỉ nẹt đẹp chậm nâng bờ tam nhom sừng kết mờ tầm nở rương bò ốc nhà lên chân nà nung cứ ai thà chọc cục tịch một bịt men thà nó không pel nè dương khơi nhà kịch chạp tao đã phun thằng này kia bịt bọc cọt men nè phun té nó pel để lơng màu xa xùa nơi tà la ca đầm bùng rồi bọc hẹt xiêm riếp dương mờ khơi thà ốc nhà lên chân nà nung sầm đèn lỡ thôi lỡ bạch cỏ thử đôi chiếc khuôn anh nâng miên khu của bà mình bỏ cả đây ôi bà chìa bà rốt nâng sẵn ngọc ả rầm thả đôi xa tới chút nâng cứ lê ốc nhà lên cho nà nâng thử chút hồi tạm bất cứ chìa ca riết chom chìa ca sầm đáy nhờ bỏ kê tì bì bà rốt nọc nông chìa bắp nó lưu bì phốc lúc nâng cứ khám miên nà nà chắp mà nô chút đặc khúc tì chẳng bà xanh thả lên cho nà chô tấu ở tà la ca đùm bông rồi bọc hẹt xìm riêng nâng chắp vô tàu xa xu hơi hay chờ xu chuyên chơi xăm xu lệch chơi cơt xu cô chơi cơ bay chẳng cứ kê xa ở tà la ca nâng kê xa nà thàn hơi thả mình ai khùng khuôn ốc nhà lên cho nà bán đi đời xa ấy ốc nhà lên cho nà nâng miên khu của bà mình bọc ở đây tỏ hơi thì bọc xu ạch đăng ấy nâng chê dứt tà xa rồi bọc kê thì cá chắp nâng cứ con tài chế ca sẵn đâm nâng luông luông chết rô bọc bà chìa bà rốt đại chế mà chắp bùm nol nâng ôi ơ chết tì ôi sẵn ngọp ả râm cũng ôi ngược tàu to và tìm tía vì ả cọp này mưu lê bê bì bố rốt tha bá rô bọc lúc hôn mà nè tớp để lần thầm ấy ớt miên ca kè tùm rung bà bôn ca đất nôm ấy bình tích xó cũng ôi vì bà bôl tà đo kết tù vô mục mọt rô bọc rồi bà hôn mà nét khăn tế có cái chắp từ nâng cái chắp từ tam bất cứ con tế chí dụt tử xá đầm bấy xùm đóm xùm âm chất rồi bà bà chìa bà rốt tế bà nó cũng ơi bà chìa bà rốt ngược to bà tế bà nó thì ní ca xoan là thân rồi bà nhóm cứ mình ai chọc cục dư bàn đi chết sẽ đầy ca là để nhóm chọc bôn thân này kia bây gió nhóm sừng kết mơ chếp xe chôn chết chân tốt bây cho việc chuông đô cường nhiên rốc tôn nhân nà cái đời bánh chôn tộc nông nó ban tay môi à tích rồi môi cả lạc hay cứ chá nha nâng cứ chá nha hay chọp tại chó mô rê nó không bốn thân này kìa hay dương xua tha cho à chân mà nẹ nâng đầy viên một đo chai lùi kìa nâng viên tà nà bà đây chạy nhu rùi chai đó bây dương xua tha cho nẹ đó tới cái con tài rì con đâm bay sạp ta sạp na nó không sùng côm chết mẹ nó đâm bay ôi bắt ôi lúc bấm bắt ông bơ bốc lùi đâm bay ôi lúc bấm bắt à cường nhiên nó không nâng mù là hết cắt tù quạt nâng đâm phay xinam ôi quạt chọp bồn nè kia cho à rương nẹ để ban chuông đô cường nhiên tăng tôn mà chọp tém bì bay khai chanh à rương nâng dương miên dư tì thô rê mau dù mau xem giờ mau tu tót khné mà tàu về miền tàu giáp hiệp ấy cái chơi tay mà mát thế cái chơi mà mát ta quạt miền tu cái ăn ra cùng cho xem ra bị chia bờ đất mai bình còn tại ri con đầm bay tháp na đầm bay ở cái tầm rong này propon ấp rum ở cái tầm rong này propon này cá đập nom rót cầm ở miền bờ bốc lối ấy rót tháp bạc này mà cha bờ tây nâng ắt cất cù đào bờ chia chia thế ấy cho kênh mà chắc bởi thế hả? Đó bởi chân mà bố bìa tha miền tụt kê ăn ra cùng tụt kê chuối cho khăn ông niêm anh rốt tha bảo bá nâng ạ ạ chê chuối khám ai thế ấy ạ mày nế cả lại nế đây khăn ông tha ốc nhà lên chả ná miền lục hôn mà nét nâu bị gọi khăn ông tiết cứ mình ai chọp cục dù đi bà mình ai chọp cục dù đi vì mình ban bánh để khăn ông nâng rì con đâm bay ôi lục hôn xe nâng chọc nằm chôn chết dùn chôn nọc nông tức đầy khả mẹ bà ta tôi thấy đi cứ cắt tôi khả nhóm thôn thông cho tìm phật cứ tôi tìm mỗi cái tha khả nhóm nhuh nhung nâng rư ơn bụi xa cái cắt bây chá năm nâng tôi tìm bi cái cắt
cái thạc nhóm nâng nhóm nâng rìa răng nâu về thiên là ca COVID đập phòng buôn rồi bỏ rót thả bàn ca rìa răng về thiên là ca COVID rồi bỏ COVID đập phòng buôn rồi bỏ rót thả bàn là mấy bờ COVID tụt tụt tăng bị pop lốp nhưng mà nay nằm ở phía bờ trái cà phê luôn đập bây giờ nay nằm ở phía bờ trái cà phê luôn tới kịch chót bạc ăn thạc nhóm nâng rìa răng nâu về thiên là ca COVID đập phòng buôn rồi bỏ rót thả bàn chẳng cắt tô nhom rồi hốt sập tầng bay rương nóng đập chấm hay nâu mà rương tiết cứ rùm cầm nứt bát ắt toàn cắt đập bê chẳng tàu việt ạ yết thì thôi chấm po phía bờ rót này na ôi tên nẹt đẻ ắt miền xe nẹt đẻ ắt bà pu ở bắc nà bà phía chốn lục hồn sen ở đây khóa đi đằng tay bị chắp bị chón đã cục tay bên nắng nâng cắt tô tay sầm rập tơ la cá có tà la ca miên ẩm bơ phục ổn lùi chế bà bốn đây dân bánh dế đi bí bố nhóm bàn chụp ní trơn mình tên nó nông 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 bê đề lân tàu tà la ca mình đông đông mình lân thêm nè anh đi cứ hà học xâm nè nô ai xua tàu nè đề kê cắt tù đọc chân năm mà phê chân năm tàu chọp cục tè bày khe tù rô pram khe nhóm xua thà mù là hết ấy kê cắt tù đọc chân năm bằng anh chọp tục chọp tè bày khe bàn ruôi ปปนขยมโลกได้ใส่โยต่อไอ้เกี่ยปรามปอนไอ้แม่ขยมนั่งโลกลานั่งโยปรามปอนโลลานั่งโยต่อไอ้เกี่ยจมวยตะลากาเย่ขณีจมวยกลาดจีเมทวีนั่งตะลากาเต้ยังบานเจนไงจังอำเภอปุกรวยนั่งวิเชียรปปนไอ้อกญาเนี่ยเมียนลุยคือมันอาจจบคุกอยู่บ้านได้บ้านนี่ขยมส้มจมเรียบปรับการตึกนกนองปนตะเนกี้ ก็โดยเชี่ยประปนดักนอมนกนองประเทศกัมพูชาสับไงคือมันอาจแก่ตํารงอําเภอปกอรลุยมันอาจลุกปมบัดอําเภอปกอรลุยนกบานชีดดักขาดบ่าสมอคุณบ่าบ่าสมอคุณจานดอลโลกเรื่องวิสนาได้บานเรียบรอบอําเภออไว้ในการมีนุสกุมขมายในปัจจุบันนี้บ่า ยึดกันเลยเติมเมื่อเคยเนี่ยแต่ตรงจมวยนึงเนี่ยแต่มีอำนาจหรือก็เป็นไทยเขาโคตรมาจมนวลในความมีตรอบสมบัติคือก็อัดจอบอยู่วันที่แม่นปัจจัยใดแม่นให้บองพลเป็นได้กำปองแต่ตามด้านการตุสนาการใส่บรรทบตอนนี้ก็โดยที่เกี่ยวไว้แต่ยังเคยต้องเอาคือทิศปัดคือระบบโลหะบอลโลหะใส่นั่งเอาแต่มีนลอยมีน ai vẫn cứ vô tập sốt tập ăn thôi cứ bán là tranh màu cao không ai chẳng đi ai mà thà đà lên mà nó chẳng gì thà đà lên mà nó phần tay vào sân thì không cạn đấy dương viên lôi viên cạn thế cứ dương đầu tập chụp không cục nâng hay phim vô tập thoa chụp buồn nè cro chụp buồn nè này mình làm lại nhưng cứ bất kỳ miền trai nè hay vào thiếp chụp môi nâng nè để mình lôi miền cạn vẫn cứ mình này à tổ của anh còn rất na cả đâu ta vẫn thu vẫn thôi ai nào cao không ban đây chẳng tâm gì luôn hay đôi ở với đại lục sanh giá lục vi làm lái cứ tệ tôn nâng ốc nhà lên chân na nên dùng cách tha mình du được chấp ấy ai tham miên là cho cục tại chúa bàn tay bậc luôn cứ phải chỉ mình ai cho ấy vì đâu thằng cao được hay hay tệ tôn dùng môi nâng ca bọc ra lọ bọc chia bọc ra lọ bọc môi phong rô xa mà cất chia tất cả cứ rộp liên mà này chẳng biết thằng đâu bị thằng cao ấy để nẹt nâng nhom cơ tham miên nẹt nâng bị khẳng cao để bằng coi miên thua được nâng lại bàn tay dưng đánh nâng cái ta mà này thành công mà chồng luôn cứ bàn lực tha về chăm thôi ta hôn mà này nâng bị khẳng cao dưng để cho rùm chồng bôi nâng ông nhà lên chân này đi đi hai chiều quay để dưng bàn phần miên máu hay phần miên đấy cứ chỉ phần miên đây là để thay đi tam đòn ngay mũi tiết bỏng xua bong đà ra nhưng xong xua xong đùa mũi tớ bong đà ra bàn tay môn xua nhưng xong lực chùm đất mặt tích đã thông nâng khá ta ông bơ bốc rồi lùi ông bơ bốc rồi lùi để xa pru rồi có ông bơ bốc rồi lùi để ca minh không phải thể cảm chí kraum ca trúc ra rồi có đất nôm rồi bỏ lục hôn mặt này rồi hôn sàn bởi vậy trong hôn sàn về xàm xa phẩm bấy xàm xa phẩm bốn chân năm mà hôn mặt này đến bàn chiên cả lạc chân năm chích cả lạc chân năm mà hay à vậy để lục hôn sen rồi có hôn mình này thôi nâng cứ tẹt tông chụp môi nâng ca sạ ca chụp môi nâng bỏ tê tẹt tông nâng ca vi để vô cầm hôn màu rosy để sọc mai tẹt tông nâng à kha tha lôi để bàn màu pi ca vi để vô rosy cứ ăn miên thế chân miên tài lụa nơi sầm bạch vi để vô chụp môi nâng cầm hôn đây mai
คือกรมหุ้นมวยได้บำเพ็ญในคาถาทุนเทียนธรรมชาติบังบูตันเลมันคือติดที่ให้ประชาชนมันคือลุกติดที่ให้นำไปโยนลอยนั่งเมาตัวตรงอำนาจหรือก็โยนลอยนั่งเมาดำไปคาถาแจกเชียร์คาถาตัวตรงทุนเทียนมนุษย์นักนองปฏิกรรมมาเชียร์จังบ่สั้นจิตโต ลูกไอ้สังเกตมาบัดซึ่งจีขนมกันอันนี้อำเภอปกหรือลุยมีในแทนเนี่ยโตเนี่ยโตตายคีบสังกัดไปคีบปรอนดังใบโยนลุยโยมาเอาคนมาไหนดังใบบางเรื่องอำนาจมันต่อเจ้าบัดซึ่งจีขนมกันอันนี้กอดคีบสังกัดเตอร์โฮดอลไปคีบปรอนอ๋อต่างหามะแค่อ๋อต่างหามีนะไอโยไอโยจ้าอ๋ออ๋อไอโยให้ดังเป็นนั่งอ่ะตาดอกบอบดังนอมดอกลูกคนมาไหนไปไอไปชมจมูกดังปัญหา เศรษฐกิจทุนโทดอลกำลังได้บ้านโลกดาราทั้งไงนี่คือสมดุลบอกยมสู้บัตรสินค้าในอำเภอปกหรือยังมีการตาริเริ่มดาการตะคลังโลหะดอกกิบก็ปิบปรอดกอดอัดมีนไอซ้อนนะกอดโลหะดอกกอดใส่ใส่หมอกันทนายย่อยย่อยจ้ะเบอร์อ๋อฮัลลิงอยู่ไหมวิกมีนไอเดียพร้อมแล้วแต่ต้องโน้เปรียบเฮียบันปิบปรอดแล้วโยได้ตั้งแต่เธอต้ะเธอไอเธอต้ะพอปิบปรอดปกุลไอมองต้ะ ក្នុងករណីបើសិនជាបរតគាត់អស់លទ្ធភាពហើយអ្នកឯងគៀបសង្កត់ប្រជាបរតវាអស់លទ្ធភាពដើម្បីបង្ហាញឲ្យអ្នកឯងហើយអត់មានអីឲ្យទេព្រោះអ្នកឯងយកអស់លីងហើយហ្នឹងអញ្ចឹងក្នុងករណីបើប្រគល់ឲ្យអស់ហើយនៅពេលហ្នឹងរបបហ៊ុនរបបហ៊ុនម៉ាណែតដែលគាត់យកអីទៀតទៅយកអីទៀតឬក៏ត្រូវការលក់អីដើម្បីដែលទ្រទ្រង់អរញ្ញវត្ថុដើម្បីទ្រទ្រង់ក្រុមឬក៏បពុបរបស់គាត់នៅបន្តបង្រឹងអំណាចរបស់គាត់នឹង ไทยเปลี่ยนแต่ก่อนมีระยะเปลี่ยนอยู่ในปัญหาในโลกดารานะครับสมสมดุลในโลกดาราแต่จ้ะยังไงเลิกใครๆบ่าย่อมยวลเคยย่อมจังเตียนคอยกราวจิกได้โอนตะบงยุ่งได้ก่อนเมียนจะบอลปีออกงานเล่นกันนานึง อาไว้เด็กยมยวลเคยยมกึศหาที่สีนาหรือโยมวยเนี่ยเกียรติเต็มมวยเนี่ยเนื้อปีกรอยขนองนุ่งที่เนี่ยฉบับติดบ้านเพื่อเอาไอ้ท่าเอาเนี่ยเลยองยานึ่งเธอชกุดยัยอดดังมกอดดังกรอยดำใบไอ้ดำใบดอกมันตุกหนึ่งเนื้อกรอยคุ้มชีบาลวีอดเมียนไอ้ตัวนี้ตีไหนบางคน จุนจะไปจานามือให้ลุยใบโรยเลียนโจกกุกเตอร์ให้ดะลุยประมาณดอกลุ้นให้มันเอากุกเนื้อกลายกุกเนื้อนุ่มตีเป็ดเบอร์เธอชูนยังนี่ให้จ้ากาจับนู้นบ่าจับให้ซองลุยปูรอดดิให้เบอร์อัดซองดิปูรอดเนื้อตะกร้อ เนี่ยนั่งกรอนแต่โจกุกที่เจอเอาล้อมือลอยเนื้อซอนได้ใบโอเลียนบางคนมันจะติดเนี่ยเนี่ยนั่นในโรงครัวคือปวดร้อนได้เลยยังจับเธอไอ้บักเมียนบานหยุดติดทอจูนปวดร้อนพอนึงจับหอยบานหยุดติดทอจูนปวดร้อนหลุดตาได้ลอยเธอซองไปชีบร้อนอันนั้นบานหายตาวิมีนเพียบหยุดติดทอบ่ออดได้เมียนเพียบหยุดติดทอของน่ะ ที่ตัดติดกินระบายก้อนเนี่ยเมียนลอยเนี่ยเมียนอำนาจปะปุ้นนั่งขยมโยลเคยท่ามันอาจจับกุกเตะประกอบที่เอาเนื้อกลายคุมหอยเชียบ้าอย่างเงือดุยออกงานกึศเทียงอย่างเห็นไหมให้ออกงานกึศเทียงเมื่อเมื่อเครื่องยินมาดุยหาสกโลยังเมื่อเมื่อนี่เครื่องยินหาสกโลหอยจับตัวประมาณขนาด เนื้อกลายคมเนื้อนมตีเป็นเหล่านุ่งออกงาทำกระดาษได้นั่งเนี่ยเฮ้ยไอ้สบายสระชุบมันดัดบังความมะกรงงอกเนื้อชนะมานุ่งเนี่ยอะไรหัวโจ้ยคนนำดังจับกุ้งเนื้อน้ำบอมได้คืนดักมากัดโต้คนนั่งยังให้เอาไว้ไว้กรอนใจที่รูปเพียบดิจิตตะติดเนี่ยเมียนลอยเมียนแปะปุ๊ดดิ รีแอนเนี่ยกรอดูจะบอกยุ่งเยี่ยงก่อนจะเลือกเรียมได้ปมบุญก็จะกุกได้เลือกเรียมได้ปมบุญก็กระบอกได้ยังแบบนี่กรมทานเราจะประพฤติได้ไอ้ซีนุ่มจกกุกได้เฮ้ยเมื่อ
Ốc nhà kịch khiêm, ốc nhà thông ra đây nơi đâm lông tin phết á. Dạ hãy anh ấy quả chi tạ tích gì, quả chi tạ tích gì. Không miên phép dụng thì thôi, đó là bởi chi phiêu này. Hãy cả đây mỗi tiết, đôi chỉ chắp Ukraine chôn, chôn chết Việt Nam rồi nhạc chiêng, chôn chết chân bóng man, chôn chết mai bóng man đó. Ở đây, lúc Việt Minh cân mở, bóng con chôn chết cha nam mở. Hãy ấy chắp ban là chôn phập rất. Hãy cả lãnh tí tăng nâng cô mình lưu thạp bất. Hãy mà chắc tí tăng nâng cô ở lưu ta tựa tựa câu thở. Chắp vô ta mình ơ phải chôn đó. Và tí tăng nâng kia nè na tựa câu thở. Vì mà đai nẹ cro đuôi ta bông cái nhung tư miên. Cả lãnh chua lôi cả lãnh báo kì. Nế hồi sắt ta cả lãnh chôn đô mà nô thiên. Chắp chôn đô mà nô chẩm rất mà nô thiên. Chẳng hãy bàn ông ca ông ra chết kì chạy kì thạc Campuchia kì lại chung trong lúc bà rì xe trọt tà cam tà kì nì dây mình bất ở lấy chạp bàn khu này nhá. Thế nế chạp bàn rộp rồi nhá. Hơi à phụ đề để chuôn piêl chuôn Ukraine chuôn nó kì chạy nà. Vì mơ đăng thà bà tê ná đài ai chơi rô bàn về màu à. Bông bông mơ đài miền bà tê hai ấy chạp chuôn Ukraine ba rộp rồi nè đi. Australia ấy bán chạp ba rộp rồi nè đi. Ốt miên đi. Thế này. Ở vây đây miên chớn miên tại bà tế phu miên đi. Chạp ngày mốt bay mơ nè tiền này. Chẳng. Thế này khơi nha khơi dương thì tiền đi đấy. Hay ở vây đây luôn xa xa như vậy thà. Ta bờ bà chia chôn. Quạt chụp hà nập phơi. Ca tiếp xuống cọt ca cầm riêng cầm hay. Khiêm tha bà chia chôn rõ tháng ngày tụi bay quát hiên bà chăng mình hiên bà chăng giang ná của quát dùa là tại công lịch nè miên làm nái công kích thật luôn chốt chơi là hồn nơi bê ná để ớ lúc mình rốt đồm nó sai là viên này vô bài ở miên thế là hiệp công áo cháu bà canh cả nạ bạc bà chăng có bọt chết nhu nhung. Phương ai ơn ta ra thiết kê phát đạch chùm nuôi, phát đạch ABA. Hãy kì kiếp sẽ được cách phê nô hơi nhá. Ở lúc phải dắt kết mình đó thật luôn mình phải ra chơi nhá. Nhóm kết tha ngay na mùi nhóm phải ra chơi. Nếu phê để sẽ được cách lẽ cho phê nô, sẽ cam thiếp ấy của các làng bà này. Vì mình ai đôi chất phẩm bún rung đo máu đi. Khóc nha. Và chi chôn là lâu chơi hô hâm mơ gơ, chi chôn là lâu chơi chai lôi, mình ai ớt áo có tới chai lôi bán đi. Nè. Được chứ này hơi. Cua tay phải chà na, tầm rõ tầm rùl, vô bài, ôi miên ai kịp hiệp chia tư. Đám bây gầm mai on tầm đẹp chết đạc toàn cam dương công an mất chân phê. À. Dương mơ ta sẽ mây bốt bốt, bông phồn. Sẽ mây bốt bốt, và đào mà nô hoa. Xong là chôn nó cũng bỏ không? Mình hiện ở đánh không? Nế? Nếu tay phải chia chôn ba bao đời xa phải bật ông bơ khô khơ kháng phỉ. Nế nế? Chân hơi ở vây để rốt tham bảo ngay cháu bột bột tham môn cổ rút sức môn nụ. Nế? Phư tì rôn đặc cam phải chia chôn phần tay khuôn ai nhá phải dán. Nế ngay? Nế? Bởi quán đã kê miên mà tê bà cháng cháu kê liếp bò kê tha khmang tha cá bọt. Nế. Hơi xôn thật hiếp ấy. Nế xôn thật hiếp ấy bởi quán là tha nì dây bà cháng tha cá bọt chiến. Hơi xôn thật hiếp ấy để cao tu bạ bà cháng cá bọt chiến ấy. Ất miên xôn thật hiếp tì. Bởi miên xôn thật hiếp miên chôn cá bọt chiến đi. Nhâm kết thang chăng. Bởi bị tha miên chôn cá bọt chiến bàn đấy tha nơi tè miên bà nhà hà. Tây khăn ông nơi là chùm lúc tây khăn ông nâng tụ bay vì mình miên thân kìm tụ ở vốt cái đòi. Dường mơ bà tây phu mía đam chôm thầm bông đòi xa ấy. Đòi xa cháu cả nạ bạ bà chăng đã tục. Nâng hơi chắp cả nạ bạ bà chăng. Bánh thầm la bà chia chôn. Cái nế chông cơ rối khơi nhé khơi miên cho là nạ tô tù đấy. Bà chia chôn tụ mùa cái nế. Thầy rò ngay nhé dường mơ khơi nhé. Khai tây chia thân kìm. Dì bơ tụ lào. Đôi chứ này hơi công phục rất ẩm phứ. À sẽ là thó, à dốt thì thó nó không dừng cung. Nhưng chưa tha, cả nam miên ca chi chuan.
tí nó miền ca rưỡi bẩm ra hơi ba xong ọc quân xong chun mà tệ cho bò từ việc mình ba xong ọc quân đòi bóng ra nâng để bàn lực chùm nội mà chùm đuôn để dựng cái thật chi chùm nội để sống khăn sống khăn nữa à vậy để chúng ta bảo rằng mùi tiết nước hư mê đề tha đó là nạ ca mùi thôn thô đồng nạ ca thôn thô nước mê đề tha đồng nạ ca này mình ai chui sống rũ ba nữa nè không gạn đây bật tên Campuchia qua vị tệ tôn chúng mình sẽ được cách viên công phong để thật tự bằng đào mình tên hãy đó là nạ ca mùi nó phê đề bị bắt sống cung căn tài ca mình căn tài kháng nhưng thì họ đã bị bắt sống cung nước mê đề tha được gì phần đây bật chia bộ rốt đánh bật chia bộ rốt bị đồng đầu than tệ tôn đây rốt mà chẩm luôn trong bàn lũ tại trong hôn quạt cho đây đang từ thưa đầu ảm bị quạt đây mà chẳng luôn và tao mong phải chia bỏ rớt tao quạt tao bán phát tao đi đầm đâu tao cả lại này chai chai tao quạt ăn miên ca nghe thưa quạt ăn ai cha tham miên bài miên ấy hộp của quạt nó bên nó cứ miên thật sự là cách bao dương cứ can ta miên hà tham miên không đặt mua để tiếp mình tới thấy miên hà thì phải nó bên để bán hàng đó cầm lại cam mỗi lần nó bên nó cứ miên tham miên ca mà bán rú lại vụ sẽ mua cái đó cả nam miên là thật đó chụp lên số người ta miên ca bán rú lại bán rú nó bị ai nếu về nâng cư rộp bọp hôn mà sai hôn mà này thì vì ai thầm mặt miền ca con trô bị bạc căn nằm nay khôn ấy nè nó về được ông bơ bốc rồi lùi trâu rô lùi miền ban nằm bây sổ quát nằm bây ban cái hà tha mà ban liếp sạc ra rồi có ban tuổi này riêng này mình muốn vì ơ nè kiếp vì ơ nè để thơ sổ bốc rồi lùi nâng vì ơ miền ha nè nó krau mầm nay bỏ lô hôn sai hôn mà này nâng cư quát rô lùi miền ban mấy bạn nhầm dễ thay từ lôi mán bờ từ lôi mán mới thay sẽ được cái miền bắc hay qua lôi mán qua rô si thành châm mà chỉ vượt qua nâng là mồm là mà ru nâng tại bờ rô rồi sao hết rồi lôi tại hôn mình hôn sai hôn mà nói tiền của bạn thì chắc nó bây để là anh mà thộ nâng miền bắc hà nhầm trong dễ bị là anh mà thộ để mình tây khâu khâu chẳng ăn nâng miền bắc hà ta bỏ quan đất nôm rồi bỏ lô hôn mà nói tiền bạn chẳng quan nè tao viên đang tao chi chẳng nè không cả mấy bài nữa lúc bữa sáng lúc ai giờ chơi đang sụp đuôi đây trong bao ngày tôi cũng bạn đấy và sẽ không cả mấy bài nữa ngày chi sụp đuôi bọc trong đấy bà trong lúc ai bà con bà cho luôn đi chắc bà ok bà bà san chi ở chi prot rồi môi cả mình trai bali thì hiền crew bằng riêng để quạt miền bắc miền phú quạt miền chấm này chấm niên trầm trâu để bà lòng chụp chụp hà ni phái kê nâng đỏ bố sân kết mơ mở dạ ní cư khơi đó màn trầy bà lý chê tràn rút hay chọt bà can thạc niên nâng chuông đô cường nhiên nâng chọt bà can thạc niên nâng chuông đô cường nhiên bà tam bất nhóm sân kết mơ tộc nông sân công khmai bạch cho bán đời xa màn trầy ơ nút quát ắt ban su lui nọc nong hao bao rồi bà mì nằng đập pin chăng yok à pratica yok à vây để đâm bay bẩn lầm này rồi bà bị chia bớt nâng từ chót bạc căn đâm bay đỏ buộc quát chân chia mình trai crop khăn rồi bà rớt nâng ơi xăm sọp nằng ơi xăm sọp đó cầm ơi bị chia bớt nâng miên ca khăn sầm ba cầm ơi bị chia bớt rồi môi cả sừng côm cầm cua sang rồi bà mình trai ăn nó quát năng ăn chất tứ còn miên thì châu bạc can tha phụ quật nâng miên xa là chết nhiên nâng nó phần nít tức nô mà yên chân tử miên xa là chết nhiên trâu đỏ chảnh tam bất á mình trây đề miên cầm rạch vô bà thô đề miên chùm nè đăng trầm trâu ọt bạc ọt bố ọt bàn sụp lưu cứ cái đỏ chảnh nhầy nông xa mây ca lời lâu ni mình tha sao mai cá này cứ ra chỉ cả sao mai cá để lục hồn sen cướp cống cái kề riết chăm chỉ propon chẳng mỏng, nằng riết chăm chỉ propon chẳng mỏng. Tại nét na ắt băng lui oi mê cứ ắt trâu bàn mê nâng dọc chặt tục đại để nâng tìm mùi. Thì pi mau tiết dương sừng kết mờ. Nó không sao mai bắt cho bón có đôi chia sao mai cá để lục hồn sen cướp cống đôi kia, dương sừng kết mờ. Cứ nẹ na đè miên chùm nè chùm niên bất bật cót và lòng trầm trâu cứ ạch cho bì ạch cho bì lô tra tại dọc lùi nâng tỏ ôi bàn chọp
chắc sẽ đánh cứ mất thẻ nhóm cả để nhóm nào sang chế đẹp nó nằm bị bọn đập rằm mất thẻ nhóm mà ông nâng cứ riêng chọc bát răng đập bát răng nhóm mình uốt luôn đi nhóm cứ ọt thẻ anh trầm lịch rằm nâng anh ọt thẻ tập tế tốt lòng mưu lê hết ấy lòng nhóm thẻ tập tế nẹ để nấu bát răng nóng chọc nhóm xua thả mưu lê hết ấy nấu ba trang rồi chăn rồi khay đó ban nãy tôi phải lòng chọc, sao mày này hay men kì vô chấm này chấm đi mau đi, hay off pram pon đô la ban chọc à, em thắt nô, bờ sân chia bờ tê chia khmai dương á, nấu tại miền ẩm bơ phục lùi rồi biệt nè, dương dọc menu để miền cun đầm lầy menu để miền cun đầm phiếp menu để miền cun đầm vút miền chấm này chấm đi nâng miền chấm này đăng bật bọc cho bà lo tốt đất nằm bà tế cứ ạc miền này sắp ngày này cứ dương sinh kết mơ khuyên đó mình trái rồi bỏ bà chia chôn đầy miền chôn chết chìa khmai đó chanh ở hơi cứ đã chôn chết dùn máu ở cục cồn màu mù là hết ấy bàn nhóm miền hiên ác ăn chồng tì bố rốt tha bà rồi bỏ dùn á cái bị chun bị chia bớt cái ơi mà nấu sọc mày nưng cái bắt đầu từng lui tiếp bơ nè na chăng vô bộ quần mày cứ cái ơi lui rệp cả bơ nè na chăng chôn mình trai kêu bằng riêng cái ơi lui sâu bơ nè na chăng chôn bị lịch thiên à rót tha bál để đập nằm đôi lục hôn mà nét lục hôn sen cái đôi tơ ca bao man đâm bay chọc chế bị lịch chọc chế thiên cứ rót tha bál duôn nưng á cái bắt đầu ơi rót bắt đầu ơi bị chia bớt nưng đầm bay sốt bàn can đầm này ní chết đây mỏng mình men chết tên gì đây bà tam nhóm đằng màu thì pro nhóm có miền nè ơi po miền pi khăng cái nát tạp chia chôn màu đây bà mình uất luôn tha miền chỗ miền cái nát tạp bị khăng bằng cọp nóc nong nô tê con tay miền mình trai bị hiên bị ly nâng quạt nhẹ sanh hai chít đây có quạt lùi prap dương đây thả bong anh ban chỉ nấu cào bị tê hơi nửa dây khla tới cái này ní bờ mình dây cứ một cái tê chẳng đầm bay cây tầm rung cầm oi miền ca đo hột cầm oi miền bẩn chốc pi tua nửa ti rồi bao kêu mình riêng rồi bao bị ly rồi bao tự hiên đại chi chôn chết mày nâng á nâng cầm oi miền to tự tiết chắc sẽ đang dường sinh kết mở đời cụ kèo thay để chọc bọn thân kia cho mỗi nhóm á cụ kèo thay, cụ sồn thôn, cụ biệp mạp nâng xót tay chứ cụ bằng riêng nâu bếp để khả nê miên nâng nâng ca nâ dô bái bè tay chế bật chọc tù nâ tì cọp khăn rốt để khả nê bàn bà lòng chọc đôi bà gầm nứt bà chùm nét chùm nê bật bà gọp cho bà lo nâng bật chọc tù nâ tì khả nê nâng ทำไมในเตี้ยเคยครูแปดในกรมหุ่นนานใช่ถ้าประชบคณีได้นั่งนอกคางแคดไปลินคือประชบได้สายได้สายคณีนั่งการได้บ้าชนอดคุมสังกัดนั่งคณีชอชมอจีไปจนเพลิงเตียนดับเป็นจังโจทย์ประการทางคณีนั่งฟื้นคอพลอยจับประบอกกรมนอกขนมตีแปดตามปิดคือจีเละเตออยแต่เนี่ยนาได้เมียนเดินเหนียกาประชังออยแต่เนี่ยนาได้เมียนจัดกลุ่มนึกสลังนึ่งสนายหาเจี๊ยตึกใดกาเปียตึกใดเปรย์ชื่อกาเปียยุติโทกาเปียสิทธิ์มนุษย์คือปู่นึ่งโรคเลยดำใบดอกกัดจังปีกรอบคันในมันบัดชมาเลยแม่เอาบางโอนจนรู้จิตไปนี่คือสุ่มกลุ่มขมายเกดักนมออยยังมือขึ้นเลือกกุ๊กยังมันบานต้นนกน้องคู่กบาลเกดีปันแต่ครัวบ้านมกโลปมกโลปีคำโดยขณีย์ยังเมียนครัวบ้านสำหรับเกิดเกย์ก็เมียนครัวบ้านสำหรับเกิดยังเมียนพนักสำหรับมือเกย์ก็เมียนพนักสำหรับมือเลยนกเป็ดยังก็เมียนจะเจี๊ยสำหรับสับเกย์ก็เมียนจะเจี๊ยสำหรับสับได้ปันแต่นกเป็ดยังสับนกเป็ดยังมือขึ้นแต่ยังยกครัวบ้านมาเกิดได้หรอนี่ยังเต้าเกิดอะไรนั่งยุบจนทำไมมันเมียนท่านเนี่ยว่าดิขวาจำแนกดังดิอัดเมียนเนี่ยขวาจำแนกดังดิปนแต่เกออดอ้อยตำไหลเอาไปเชียบรถขมายตีเกดอจังเกดจนเจียดยุนปีโปรจนเจียดยุนเมียนลุยรบรถถาบาลยุนเกปดอลมาอ้อยดำใบสุกปันเลิงตัวตีเลิงดำไหนนึ่งกรอธนาทมบมพดปฏิเจียดเยอะไงบอกแบบจำขยมสมบะสายเอาสมโนบางปนแนกจ้อ
lưu lọc khát mạch xong bằng việc hiện bị chán nà tốt tạm cá cư bà xong áo cun.